Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, вайнахе олуш Ӏедал ду, 1000 балахь велла хуьлийла аьлла, иза мегар дуй аьлла. Иза доӀа ду. Иза доӀа ду, хьо, масала, тӀе цхьа хӀума диъна, цуьнах чекхвелла иза, я цомгуш хила хуьлийла иза, я цхьа дӀакхетта, схьакхетта хуьлийла иза. 1000 балахь велла хуьлийла аьлчи, 1000 бала чекхбаьлла хуьлийла хьан хилча санна, хьуна тӀебогӀуш болу 1000 бала хилча санна, эцу тӀебеана болу балица дӀабахана хуьлийла хьан бохург ду иза. Аьлчи иза стаго деш а стеган доӀа ду, иза дика ду муххале а. Иза муххале дика ду, цундела бусалба нах вовшийн доӀа деш хила безаш бу, вовшийн диканиг доьхуш хила безаш бу Делега. Цундела 1000 балахь велла хуьлийла хьо алара, иза дика ду, и доӀа ду, коьртаниг цо и доггах ала деза, цхьа алархьама ца волуш. И доӀа юьхь-дуьхьал дина ца Ӏаш, иштта букъ тӀехьа а дан деза, бусалба стага бусалба стеганна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ولك بمثله». Цхьаллиг цхьана бусалба стага шен вешина я шен йишина доӀа дийр ма дац, диканиг доьхуш, букъ тӀехьашхула, малико олу шен бен, хьуна а хуьлийла иштта дика аьлла. Цундела и доӀа дара, 1000 балахь велла хуьлийла хьо алар, иза дика ду, букъ тӀехьашхула олийла хьай цунна. Аьлчи, масала, хьайна хьенехан цхьа зенах кӀелхьарваьлла и олий, хезний хьуна? Цхьа хьенех зенах кӀелхьарваьлла аьлла хьайна хезнехь, ахь олийла: «Я АллахӀ, зенах, зуламах ларве ахь иза. 1000 балахь кӀелхьарваьлларг хуьлуьйтийла ахь иза», аьлла, доӀа де, иза дикан хир ду хьуна, валлахӀу аӀлам, тӀаккха маликаш хьуна, хӀокху хьадисехь ма-хиллара, «ولك بمثله» эр ду хьуна, хьуна и санна дика хуьлийла аьлла. Иштта Муслимс далийна кхин сахьихь хьадис ду: «من دعا لأخيه بظهر الغيب قال الملك الموكل به: آمين ولك بمثله», аьлла. Нагахь санна цхьамма букъ тӀехьашхула цхьанна дика доьхий, малико эр ду тӀе векал дина долу: «Амин, хьуна иштта хуьлийла», аьлла. Цундела юьхь-дуьхьал аьлла ца Ӏаш, букъ тӀехьашхула олийла ахьа стаганна диканиг. ВаллахӀу аӀлам, аьлчи и кӀелхьарвалийла, и зенах, зуламах ларвойла олуш. ТӀаккха цу малико: «Амин, хьуна иштта хьо а олийла, 1000 балахь кӀелхьарваьлла хьо а хуьлийла», олийла, эр ду хьуна. Коьртаниг ахь иза доггах дар, доггах алар, валлахӀу аӀлам.